Kidung Nusantara. Dari timur hingga barat, dari utara hingga selatan, suku-suku bangsa memuji, mengangkat namamu yang kudus. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Walau berbeda nada dan rupa, kami satu dalam kasih-Mu. Setiap suara naik ke surga, menjadi pujian dalam keharmonisan. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung lembah dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Indahnya Kidung Nusantara. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram.
Selain media digital, Renungan Harian Ikut Laku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlaku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Pak pakai ingat lan kami nomban HKBP Rawamangun. Tapasaka kaleta 25 menit tamane menomba. Tapasadi itu surat madatu surat penanian na tonoran kami nomban. Tati romelo itu hapeta da nanoni kemarasan ki menomba. Oras amang inang, selamat hari Minggu. Asa masuk kita tu parminggota, martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji ma Tuhan, sian buku ende nomor 570 sia ayat 1. Puji Tuhan, haleluya.
ite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopa langit, dohot tanoon. Amin. Martua do halak nama naon di pangunjunan, aidung tau sian pangunjunani, jalo onna do tupal hangoluan, na pinar baga-baga ni Tuhani, tu akan na holong roha di ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, nabadia doho, pardosa do yang gohami, alai diondingi hodo akan namarhaposan, jalan nama porus tuho, alanii rohami tuho, mangasahon asini roham, say unang tulak hamis yan julom, akup nii, lehon dihami roha nagirgir, tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di mingguta sadarion kian patik parjolo sahat patik pasapuluhon. Patik parjolo audo Jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua ginjang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toruni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo sature dalanna, aihona uhum na dosogod, akan na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onom ari maulahamu na sasi ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe,
manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, nama gebati hutam. Ai dina onom ari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, ibaheni do umbahen, na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mo donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu, di tano nanilehon ni debata Jahobam iho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatindakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Pehado di ni debata taringotu patik na sapului, ondo, au do Jahoba debatam, nina debatata, pargogo na sohatu dosan, jala parimas, tiluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sundut patoluhon, rodi sundut paopaton, pinopar ni akan nasogoroha di au, alai asido rohaku, di akan nama ribu-ribu, akan namarholong ni roha di au, nasom mangalaosi patike, imasahatna, atong rap mangido gogo mahitasian Tuhan debata, laho mangulahon patik naing. Ale Tuhan debata, tai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amen. Topoti madosata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung napungudohami di jolom martangi ang ko dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangido say asi maroham midasandok bangso nami te sama dosa nami saluhut na say sungguli maroha nami, asamu baroha, dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami.
ti pangulu kami. Amen. Tabegema baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Tato kindo hutadik konho, alai papungwok kumaho muse, marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan diparpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin, maradoponho, alai marhite-hite dengan basa, saleleng-leleng na asyaku ho, nina Jahoba ti paluaho. Asangapon ma di debatana di ginjang. Amen. Hatani debata di mingguta sadarion, tajahama marsikat soring, sian epistel Yosua 24 ayat 14 sahat 24 ayat parpudi hitaman jahasa rapa. Ayat 14.
Otpe saya habiari hamuma Jahoba jala marsi hohot rohamuna mangoloi ibana di bagasan hasitongan jala paholang hamu debata sileban akan naniulaon ni opumuna di baribanit batang aek dohot di Mesir jala oloi hamuma Jahoba. Alai molotung sugoro hamuna mangoloi Jahoba pilit hamuma sadarion manang ise naing olomuna manang debata sileban akan naniloan ni opumuna di baribani batang aiki manang debata ni halak amori napunatano nan inganan munai alai anggo au dohot dongaku sajabu iko Jahoba do oloan nami. Dungin nina bangsoi mangaluski dao mai sian hame anggotung mana dikon Jahoba laho mangoloi aka debata sileban. Ai Jahoba debatata ibana nau manogihon hita dohot oputa ruar siak tano Misir sian bagas pahatobanan jala ibana nau mabaen liadopata tadda akan naboloni jala diramoti do hita disadok dalan na ita dalani di tonga-tonga ni saluhut bangso akan na ita bolusi. Jahoba huhut mangonjar saluhut bangso rodi halak amorik na maringanan di tanoi dumolo sian hita hape Jahoba do naing oloan nami ai ibana do debatata. Dungi didok si Joshua matu bangsoi dang tarbain hamu mangoloi Jahoba ai debata nabadia do ibana debata parimas do ibana dang tagamon marpamuati rohana mida pangalausion muna dohot mida dosa munai. Molotung di tadikon hamu Jahoba jala dioloi hamu aka debata sileban marbalik ma ibana menoroi hamu tung siap hamu bahenonna hombar tu uhumna nadenggani naung binahenna tuhamu. Dungi nina bangsoi matu si Joshua si toka maanggoi ikon Jahoba do naing oloan nami. Jadi didok si Joshua matu bangsoi hamu sandiri do si tindangi do pak hamu paboa nong dipilit hamu Jahoba naing oloan muna ibana jadi nina nasi dama kami ma tutu si tindangi. Onpe paholak hamuma debata sileban akana di tonga-tonga munai jala pauduk hamu rohamuna tu Jahoba debatani Israel. Rapak hita jadi nina bangsoi matu si Joshua Jahoba debatatai do naing oloan nami jala suaranai naing tangihon nami. Ima sahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tindakon maha porsiawat tai dongon na hita ni hina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan
na tumopa langit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana ni tubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, andorang suha bubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mula mangolu di ari patuluhon, na manaek tu surgo, lau hundul tu siamon ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mula mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 Oktober 2024. Pertanyaan week. Rabu 23 Oktober 2024. Sada. Week utan kayu manis di bagas ni keluarga Karel Marulis Ihombing, Inang Tiurma Darmala Boru Marpaung, Jalan Buni nomor 12, RT Sia RW Walu Utan Kayu Utara, Matraman, Jakarta Timur. 2. Wik Duren Sawit di bagas ni keluarga Nyonya Sintua Rum Sirait, Boru Dolok Saribu, Jalan Narada Raya Blok E nomor Walu Sia RT Pitu RW Odom, Jakarta Timur. Tolu. Wik Gangkana di bagas ni keluarga Nyonya Tobing Boru Hutapea, alamat Gangkana nomor 5 RT Walu RW 15 Jakarta Timur. 4. Wik Rawasari Cempaka Putih di bagas ni keluarga Hot Mauli Tambunan Boru Hutagalung, Jalan 1 Gang F nomor 52 RT Sada RW Sia Rawasari, Jakarta Timur. Kamis 24 Oktober 2024. Sada, Wik balap sepeda di bagas ni keluarga David Tringat Napitupulu, Inang LP Sutriani Sianipar, alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 4 RW 5 nomor 20 Sada A, Jakarta Timur. Bulan musik HKBP Rawamangun. Dohot lasni roha hudang hami sude ruas ni Huriata laho mames tahun bulan musik budaya di HKBP Rawamangun, ima laho patuduhon haulion budaya daerah, ima 20 Oktober 2024 sadarion nuansa etnis Toraja, 27 Oktober 2024 nuansa etnis Batak. Sudema ruas ni Huriata berpartisipasi pasidohot memakai busana manang atribut hobar tu tema etnis Ganup Minggu. Pelayanan Lapas Cipinang Kamis 24 Oktober 2024 pukul siawib seksi sending Marturia HKBP Rawamangun patupa ibadah pelayanan Lapas Cipinang kelas 1 niuluhon ni amang pendeta Baner Siburian MTH pengurus dohot anggota seksi sending Marturia HKBP Rawamangun asa madohoti pelayanani. Sermon Dewan Marturia HKBP Rawamangun. Sermon Dewan Marturia di Patupa tanggal 25 Oktober 2024 pukul 10 siawib maringanan di Garejata. Sudah pengurus dohot anggota Dewan dohot seksi-seksi asama dohoti sermon Dewan Marturiai. Pesta Gotilon 2024 HKBP Dadap Kosambi. Minggu 27 Oktober 2024 pukul 10.30 WIB HKBP Dadap Kosambi Resort Kamal Raya
patupa pesta gotilon dohot papungudana lahotu pembangunan gereja. Uriata HKBP Rawamangun marhite punguan ina sola Gracia diundang madohoti pestai ni uluhon ni amang pandita resort pendeta Baner Siburian MTH. Parheheon lansia HKBP Rawamangun. Hombar tu parheheon lansia HKBP Rawamangun, seksi lansia patupa aka kegiatan songon na adong di Harotas Tikting. Puncak parheheon ima minggu tanggal 17 November 2024 di parmingguan pukul 10 WIB. Tuhatama nama masu-masu ulau ni bahen mardalan dohot denggan. Parheheon ama HKBP Rawamangun. Di patupa huriata do kegiatan parheheon ama HKBP Rawamangun 2024 dohot tema kaum bapak sebagai kepala dan imam di keluarga, Efesus 5 ayat 24. Puncak parheheon ama ima hari Minggu tanggal 10 November 2024 ama ni huriata parsidoho do di pelayanan parmingguon sian mulai pukul 6 WIB sahatu pukul 10 sia di minggu. Informasi lengkap Boy mati jaha di Harotas Tikting manang di web ni HKBP Rawamangun. Tikting naeng marbagas, tiktik parjolo, naeng majalo pasu-pasu parbagas sonma Benedikto Anten Sihite, ruas ni HKBP Resort Ciputat, anak ni Amata, Bonar Pran Sihite, tubuh ninata Maria Soni Isabella Burutobing, dohot Orwana, Anda Betania Buruna Pitupulu, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Kampung Ambon, Borunia Mata Firma Haposan na Pitupulu, Tubuni Nata Maralina Borusiahan. Pamasu-masuan hari Sabtu 2 November 2024 pukul sia WIB di gereja HKBP Resort Kelapa Gading. Tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu parabagason ma Juni Bertson Gultom, ruasnya HKBP Resort Nomensen Sigupar, anak ni Amata Perlindungan Gultom almarhum, tubuh ni Inata Loiker Boru Siregar, dohot Orwana, Vanessa Emanuela Boru Barimbing, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Uik Gangkana, Boru ni Amata Sahata P Barimbing, tubuh ni Inata Romauli Boru Sihombing. Pamasumasuan hari Sabtu 2 November 2024 pukul sia WIB di gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Gilbert Samuel Pamilian na 70 ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Penggilingan, anak ni Amata pergaulan na 70, tubuh ni Inata Rosemary Borusirait, dohot Orwana, Jessica Preshana Marsauli Borogultum, ruas ni HKBP Rawamangun Uik Hutan Kayu Manis, Boru Niamata Manegar Prans Segar Gultum, tubuh ni Inata Mariana Borutapu Bolon. Pamasumasuan hari Sabtu 26 Oktober pukul 8.30 di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu parsarepion nasida gabe parsaripion na denggan di tonga-tonga ni Puriata Tarlumo Bidijolo ni Tuhata. Ruas namoding. Nah di hari Senin 14 Oktober 2024 nunga jumolomodik sada halak ama Robert Saud nainggolan umur 53 tahun inambaluhon ni Inata Jenny Buru Panjaitan, alamat Jalan Rawasari Timur nomor E24 Cempaka Putih Timur, Jakarta Pusat Wik Rawasari Cempaka Putih. Kemudian Selasa 15 Oktober 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Nah di hari Jumat 10 Oktober 2024 nunga jumolomodik sahalak ama Baktiar Siburian umur 54 tahun inabaluhon ni Inata Sondang Padung Tiara Pul Elvina Burus Tumorang, alamat Jalan Ahmad Yani Gang Asem 1 nomor 25 RT Walu RW 3 Utan Kayu Jakarta Timur,
wik utan kayu manis. Kemudian Sabtu 10 Oktober di TPU Menteng Pulo. Nah di hari Jumat 10 Oktober nungga jumolomonding sahalak ama Hotman Pranada H. Sirait umur 52 tahun. Ina baluhon inata Mas Tarima Boruhuta Julu. Alamat Jalan Nanas Gang T nomor 14 RT 10 RW 10 Utan Kayu Utara Jakarta Timur, wik utan kayu manis. Kemudian Sadarion Minggu 20 Oktober 2024 di TPU Pondok Kelapa. Tuhat tama namang lehong gugu dohot pangapulion di keluarga na tininggal honda. Lean dohot aka udut na buah-buah tajahama di hartas tikting naung pinara di ni huriata di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bain sangap di goarna tongoni tikting di huriata Minggu Sadarion oleh hati.
Damene batana sumurung sian saluhu narohang ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita salu nakamanginang di minggu manuguton naing mahita marsaur dohot hatan debata nagabi jamita dihita saluhna ima nanenet sian suratnya Apostel Paulus tu Huria Roma bidu 12 mamuka mai siana sada sahat ayat na bawaluhon. Ujahama hatan debata sonoma didok tuhita salhuna. Nahuapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asiniroha ni debata pasahat hamuma daging muna bahay pelean na mangulu nabadia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton nina marroha. Jalaunang gabi sarobak kamu dohot portibion alai gabi baru mahamu dungmu bapikiran muna asa tau hamu manibangi lomo ni rohani debata ima nauli na hinalason na dohot na sundinggan ay marhitesian asiniroha na nilehon na tuahu upaingot mahamu upaingot ma ganup hamu unang matorbang rajumi hamu dirimuna lubi sian na patut alai itap ni natamama parhomuna ganup marguru tugodang ni haporsyaon na tinurpukkon ni debata tuibana upamana torop dorwas ni dagingta alai dada saulaun ruasi sudi songonido kita torop sadaging di bagasak Kristus alai ruas bedo hita sama hita ganup majalo sileolehon marguru turagam ni asini roha na tinurpukon na tuhita ia panurirangon nang mamardomu tuhaporsyaon ia ulau marhobas ba ulau marhobas ma ia haguruon ima ia pangapoion ima ia namangasi siap bulus ni roha ma ia namanguluhon maringgas ni roha ma ia namar basa-basa sian las ni roha ma isido sahata dihamak kadamang dainang hahaanggi ng pinaribot pesaluhutna say diusahaon jolma do ditonga-tonga ninguluna ngolo didok dalam bahasa manang pribahasa didok berani tampil beda biasana molarong punguan walang sahalido ipakke na sida baju seragam na ipe molong ay dok ko pengurus alay itak ni tanggo lebih mana memakai baju seragam mo selalu dua halak menampilkan yang berbeda gayanya, fashionnya nangpe sipata ulu do sipata nuansana misalnya nuansa merah alay se pilit do merah na asing sian na asing manang nuansa dia pe aka manginang ya bahkan mungkin nasa jabu pe boleh dok peninatay to amatay kapal mahita pa unang ma irasong pantiasuan nok kita inna selalu do dilului nasing tabereng maka manginang bolo marnatal tokinay marnatal na mahita jarang do halak kapal do geleng na to marasing do sude asa songon na tadi ate songon na tadi dakko lang di parbaju-baju ni di paheya ni ale di sudiak kali ni doi dakka ulaon ate au nalamor aku bolo marpesta lak batak
mulai gedung, pastor hakku maneng gereja, mersirla sudah, sanggulnya halak batahon, bajunya halak batahon, pastor roha. Jadi rugi doh hamak kamanginang bolo suatu pestanya halak batak, bolo hamu tu pesta, ijabu hamu bagabe stres mamu, berek kamu hinaulinai, apalagi buru batak. Ang mana sanggul na babulakku, ang mana patibuhu, ang mana boha. Alay las doro haisi. Artina berani do halak tampil beda. Bolo berani do halak tampil beda di bagasan ngoluna. Banang metutu di bagasan haporson na pesongon ido. Ete. Jala di sido takas itu tu hataridan. Berarti setiap orang punya gaya dan setiap orang punya cara tersendiri dalam hidupnya. Bahkan setiap orang pasti ingin mau mengubah hidupnya dengan baik. Darong rahita nasolomoro hatta mamak kepayan baru, manang cara berubah yang baru. Apalagi di tongah-tongah di Jakarta nak kamanginang, saya terus doa karena tua-tua nang ise pehita terus marsiajar dia kahai baruon. Selalu belajar untuk berubah dalam hidupnya. Tangadong pe nasuboy, sidakan opung ako pungpe ngayat tu si mar handphone, ngayat tu si mar WA, mar TikTok, mar Instagram, ngadong be. Jadi nggak terlalu besipata akan aposo, ala tangadong be ulaun yak kopungon, ijabu imay pa sama-sama. Ngabrani be mana mensuk dirina. Halo guys, ngenang. Jadi tangga dong be, nama dok ada kuat tuh sih tidak. Tangga dong be. Ini molo netua-tua najolo di hitam muncul handphone, yuruk-yuruk do handphone nakan. Tuh mama di Jakarta, tuh mah yuruk-yuruk handphone, hulang mar telepope, hulang mah picit. Tanda ijaloho, bawa do halak. Yuruk-yuruk saan no di bandari di telepon, oh nyo masih piciton. Halo, pulang di boto, nasi lagi boto. Tapi lama-lama orang belajar akan hal itu. Artinya setiap orang pasti mau merubah hidupnya dan mau menjadi lebih pintar dan lebih bijak. Hamak kadongan sahapor seaon ido nanaing dohonon ni si Paulus tuhu halak Roma. Orang Roma adalah orang yang benar-benar menjadi pengikut Kristus, sihutok Kristus, jala tetong dona sida mangoloi di bagasan hak Kristus onna alai akka damang dainang macai ragamdo parsobaun nasida takkolang tu debata alai tu parsobaun yak kanagana-ganaan. Jadi gudang do halak romaon ringgas marsoba tu sudah kasobau menang ma bolo hurip bolo kubereng halak batak pe arang do miri-miri songonya teh. Disude parsobau. Dakolang parsobau tu dewata. Cipata mengelarang jupang keadat dan mencoba menarik kita untuk menjadi menyembah hal-hal seperti itu. Olo do hita. Mangulahoni atau masaliot deh. Tak pola mardosa iba. Ang do songonya kamanginak. Ate. Sorry do halak Romon. Mereka sangat antusias sekali dalam penyembahan-penyembahan yang luar biasa, sehingga Paulus mau mengingatkan mereka bahwa ketika mereka mempersembahkan yang luar biasa, tidak si Paulus, kamu mau lomar sobat tu gana-ganaan, kamu mau lomar sobat kamu tuak kasih pelean, tu sempurna riwak kamu persembahanmu. Misalnya boleh pilih kamu maju ke pelean situ tungun. Tidak ada satupun cacat dalam diri seekor binatang manang akapahanani isobau kamu sudah sempurna. Tapi yang nok kamang inang najulu mudah-mudahan ang besonari akan natutuat takupung tanajulu bolarong si sobaon besong ini nama luar biasa nate manuk si botar adora nyon sudah pilih. Songoni nama sempurna. Songoni dohala Romon. Boleh marsobah tu son. Begitu sempurna engkau memberikan persembahanmu. Bahkan kau persiapkan jauh sebelumnya persembahanmu. Hape boleh marsobah tu Tuhani.
Dangarong songoni leke na benom masobah tu Tuhan. Ima idokon Paulus talak roh. Ya. Arong do halak tu gereja terhipu-hipu. Ate. Makana bolakan itu tua kaupung bolong adungo jam 3 dang lebih modomi. Ate tahu dia kepung. Mabiar ando terlebat. Mudum mak pamudum majoina. Hape terdugo setengah orang. Kira ngolo be. Tumako de mana ipa hujut tu gerejon. Tuma budara no gereja mudum narohana. Itu. Pang doson yak ka mangena. Ate. Itu. Mana kadang do halak ka kamanginang ka hita tu gereja tidak pernah mempersiapkan diri. Makanya si pata ulo do bereng akan ruas. Ate. Sabula beda na tubal. Sabula la mahiyang. Ay nawaro na yang onang na sumarkat sa doon narakku. Si pata mau bereng akan ruason merlistip do no iPhone na ilistipi. Nawaro na yang. Berarti na anong persiapan yun naroh. Ulo si patak kana tua lo bisa ada kacing nai. Di kacing mara nung pay gereja lo bibain na. Jalan no merke dope arong na terbalik bajuna. Omba. Moloroh tu Tuhani dan arong hara di ommu. Hape bola marsobah tu son. Begitu sempurnanya engkau mempersiapkan dirimu. Dan Paulus mengatakan itu kepada orang-orang Roma. Danggabe tugana-gana parsobammu peleanammu. Karena memang orang-orang Israel dulu waktu dalam perjanjian lama, ketika mereka mempersembahkan sesuatu kepada Tuhan, kepada Allah, mereka mempersiapkan segitu detailnya kepada Tuhan. Begitu detailnya. Ibadah dihalai sudah. Jadi bolarong diala Israel, sedia balga dosa, songonima pilihanmu. Mau misalnya, kalau ngikutin hodong kamu merdosa ho darapati matusi. Mau leleh hodong kamu atau belga sahotik habing matusi. Mau ileho manang terluka dong kamu bahulu ma korbo itu sih. Jadi kita ni belga di dosam. Acugari ra marpikir rabuti acugari ra di zaman sonarior ra di basong ni ate. Barang binoto bingagudang berak apa-apaan di jelu gerejon. Ate. Agar pikir col mardosa dangi. Acugari misalnya sehali pe mana mardosa ganu pari. Hali onomari manang pituari. Barang binoto be. Tinggal majual nama rawang non namora nama rawang non nate. Itu persembahan yang dibuat oleh orang-orang Israel pada waktu itu. Daun cacat. Jadi di pareso malim doi. Mulai sen ujung kaki sampai ujung rambut. Molo cacat di paulak. Taktik kocok. Taktik kocoro tu manesa dosam. Paulak nah gatina baru, gatina dinggan. Itu. Apapun itu tori paresok ke malimido. Dure satu ujung ni pakna, sisi londa. Ima hebatna persobahannya ala Israel. Itu di bata. Persembahan pengampunan dosa yang luar biasa. Menuntut mereka untuk memberikan yang terbaik kepada Allah. Yutomai ala Roma. Tapi di bagasat joron itu hani tak songoni. Setelah perjanjian baru, tabereng madung mati Yesus. Mana terbuka mahire-hirei. Bola dua, lapatan nadang adong bepeng halang antara manusia dengan Kristus dalam hal memberikan persembahan. Dang marhite malimbe. Alai ibu mana dirina. Jala takas. Ala dang adong be. Nama mareso, dangadong pepeng halang. Baulo maka manginang, marlomo-lomo halak. Lahu mangulahon na parsobawn na. Lomo-lomo ni halang mamangulaw parsobawn na. Idu alana. Sejuk-juk dojuk pang ni parhalado. Durung-durung karotas. Si pata mana merwarnon, suatu sak kamar mandi ronau pas maridi bereng. Tari lala pelean inna 5.000. Tapi nggak berubah warnana. Manang si pata ala ni suguni rohana mamering padita marang situ na mareda ilok piti mana pilihan ini ilok pit ibaik kapal-kapalan asam molte buken na tapi harga 2.000 musek dang dingga bolok konon di padita marang ruri hepeng doi kan ibahan tulu hali kita kan dapat 5 durung opat tali bahan
Tiki merjamita rapat kita mana iba marai, imara udah na iba itu sih nilopi mon. Kolang mabukai pengas satu ngajong. Gudang dopiak kamangina. Maka nak kanang idok keturpuk tadi aina perjolo pasat hamuma daging muna bahai pilihan na bangun. Artinya Bapak Ibu Saudara, persembahan kita jangan diartikan sebagai hanya sekedar ritual. Persembahan kita jangan diartikan hanya sekedar ibadah. Persembahan kita jangan diartikan hanya sebagai tempat untuk mendengar firman Tuhan. Tapi ketika hali hudok kot kita kamanginang, bolo taringot tok ka peribadahan do, taringot tok ka parminggu do. Barang daka rajol mamarminggu tulu hali upat tadi sadari. Alai ternyata Paulus mengatakan kepada jemaat Roma, persembahan yang benar-benar, persembahan yang sejati. Sokot temat tadi bagasan manuguton. Ima pelean na mangolu. Berarti bolo pelean na mangolu. Dak polan itap ni parminggu ni. Dang walang itap ni pertanyaan ni. Dang walang itap ni akka perpunguan nadong di gerejaon. Alai maka nguluhon hata ni debata. Berarti orang yang benar-benar menghidupkan firman Tuhan, maka nguluhon hatan debata akan mengubah pola sikap karakter, pola pikir di tengah-tengah kehidupan kita. Audo hororok pada sono bujak kamangina. Molo hala ringgas marminggu, ikut berubah do pola pikir do karakterna. Cakap berhikmat. Ido. Budok kema di dalam bahasa Inggrisnya to be religion, to be wise. Jadi molo lamar minggu ho, lam martuhak ko, iko lamar bisu dohak kamanginang, setabi amanginang dang nama budaya. Molarong doak karos nuria ringgas marminggu, alai pola pikir dan caranya, karakternya hanya di situ-situ saja, bahkan berpikir sempit. Ete, ngada hoti mana dang manubang protes nalong gudang, ngada hoti mana dang dohot tu pembangunan. Bayi hata-hatai, akas sesoni mah. Tapi per minggu don. Dongan nama ngaleon hamalateon, iorai. Unang pola gudang leon, tupat ditayo do tupar heladuin na. Apa yang do benda haratta? Ati. Karakter-karakter sesoni yang membangun akamanginang. Jadi molarong di tengah-tengah ningolut tahita. Jadi lirik pamanginang marminggu 50 tahun. Hape tabering karakter na pola pikirnya. Berarti dang mangulu hatani Tuhan ini. Dang mangulu jamitai. Ikko jol mana malo do halak na ringgas marminggu. Ikko na terdiri do halak na ringgas marminggu. Bereng maha akamanginang. Budang nai akka anak penihita bangso Batak. Nagabi marpangkat. Ala dihanguluhon hatan di bata. Sian natorasna. Jala dihanguluhon to anak pun. Ini benar-benar. Dia ulang dope di Rawamangunon, setiap yang kena tutuan nami masih berpikir picik, iko sone rohakon, iko sone pinikrakon, apa nak kering idok di bangsa terpukta, sotung dirajumi hamu terbang, unang terbang rajumi hamu dirimu. Jangan menganggap so pintar, so hebat, jangan dong. Sudah kita, itulah karik pedok pernah perjolo di jamitakku. Ketika orang semakin tua dan kita semua makin berumur dewasa, harus semakin bijak. Jalek ko dihaguluhan atau debata. Makanya kering dokter harus berani tampil beda. Unang satorbang, unang sarobak kamu. Jangan. Oma jolma hita akan nama hidup Kristus. Kalau dokter dihita kamanginang bahkan mungkin secara live streaming. Orang yang rajin ibadahnya akan menjadikan ibadah itu ibadah yang sejati dalam hidup. Bukan hanya sekedar ritual, bukan hanya sekedar bernyanyi, bukan hanya sekedar menunjukkan identitas, tetapi mempersembahkan pelean nama ngulu, ima diri tahun, cara berpikir, cara berkomunikasi, cara mengeja, menerjemahkan banyak hal-hal. Saya ulang tadokpon idea HKBP-on, opat tali marminggu, opat tali perpelian, opat tali marpelian senda. Apa nama dokpon ipelek marminggu? Roma hita na ringgason. Ido ate, bahasa songonin na. Lu hamu dia lela.
Tapi mar minggu pe mana nafas do. Bota muru nafas ak kamanginang 2 hari do. Natal Pasca. Gitu. Tapi persembahan nape otak nih do. Tapi hamu naringgas gaduk minggu. Rota ke pertanyaan, rota ke permingguan. HP olo dia lela. Oh jangan. Orang beriman itu harus bijak. Orang beriman itu harus berhikmat. Bahkan orang yang bertuhan harus sifatnya sifat membangun, bukan meruntuhkan. Iko membangun doh kita, membangun karakter nadeng gading uluta, membangun cara pola mindset kita harus diubah dengan baik. Tidak gunana roh, akapar jamita. Ay bodoh hamu marhuaso di kantor muak tamanginang, di bagian muna, di ngulu muna. Ale beda deh. Ale mulai di tonga-tonga di parhuriaon, idok kasi Paulus nak kaning saru parohita. Di tonga-tonga di parhuriaon. Tahu marasi kita tonga-tonga parhuriaon. Maka anak tamanginang sifata herat do mamereng huriata. Songon mani, bosong ijolo, merlu batu budi jolma. Sotong tapi sotong ada pikiran ta parpur dua sih hinda. Mula tawa songonon beratian non molo Natal hudul mahamuson molo rodok kejolma parpur sodo hai marpur daung berarti hamuro nasal sondari dang merlu batu jolo hamuna. Itu kan? Saya ingat tidak ada anak boleh hutanami boleh pertanyaan do naposo bulung boleh di Jakarta do kada tua sudah dipertanyakan. Jadi oleh jolma terlebat do pertanyaan. Bahasa terlebat to alana isan martanyang seperjabu do san naro akan naroi mebir do martanyang perpudi mana jolo marid dia mate hesa ayat asa masuk kawin narohana. Tapi ulang marid dia 2 ayat teritudu. Oh mada dang do piamangin nak dang jolo masuk justru baru pin ditudu nak. Oh lo songon di tengah-tengah ning golutta kan? Akka manginang. Dia tak kasih tutudon. Di babawa turpuk tahun. Dia raut turpuk tahun. Tapi yang mah. Saya berluba-luba do. Udah kuboto di gereja ni dia pe. Ali di gereja gape rata-rata berluba tu pudi. Usok kamu amang, usok kamu. Gabi itu nak kana paso bulu gima. Sirana babir. Narhana boleh jualan nona upu dengan apa calu jamitan di parditai narhana ora. Gabe tari hudi umai. Jadi bulan minggu naroak kamu nginongo pung berluba tu jolo hamuda. Kecuali tong arong na punguan. Dangi aong na mariddi. Apalagi bolo mariddi kanawami unang may sulu bang punay. Peri zonggor do. Perin na do kan. Pala di gudang na masuk. Ido na berjolo pa duhaw nakamanginang. Napatuluan na koturputo na kaning. Naing mari tonga-tonga ni ngulutan na kaning idokon. Tidak ada perbedaan. Idokon na kaning di ayat 4. Torop do ruas didagingi. Alai saulau ruas isude. Semua kita sama. Namar pangkat, na lea na pugus, na direktur. Dangadong idoko gereja Rawamangun dah. Isomma ka akan bagak pinatta parlisti na tobali somma. Na so parlisti bisomma dangadong. Dang di gedungon. Boleh gedung adong ma kebagian hudulan. Boleh so dangadong. Lomot ta do isi. Ate. Aletong boleh terlebat, ngay boto terlebat, ngay boto maridde, ngasay maridde sali, unang ngapalay pa julo, nengay musik mangalak kamalat-alata musik bangku ahana, sepatuna, ibereng musik senyum musik imana, nggak terlebat kasi ibereng jolma, tapi bolo jolma terlebat, hojo-hojo do kan, buduk-buduk kan, bolodang, senyum musik kutu mana yang babut ini, bersera putri Indonesia tuh, unang, tapi otomatis boleh terlebat kita, banangat nenget, ro. Baunang gabe pertutuhat tu halak. Alerong do ruas memang ngabak po na terlebat ang do bereng. Tiramangon arang do bereng. Apala si do guar. Iko jolo marageda saro. Apa itu jolo do jabuna. Ate. Song di utanami ang do songoni. Biasana apala jolo ilebung gereja itu terlebat. Apa ngepalu giring-giring bola utanami. Jamono bagi ngepalu. Nungin yang marasumber minggu. Tong terlebat. Awas terlebat kotor sidang. Ay madamang apala yari minggu roco ulauninna. Manuci gober, mana pujabu mangapil bah. Makana molo pertanyaan ke parwahon, ali Jakarta jarang doi. Ate, ali sarang orang do. Molo pertanyaan, lo mau dohodok perjabui.
Bola pertanyaan dang ibigi jabi tay modohodo imanti. Ay nga lojat kemana pa isora barabang ijabu da sadaro. Kan? Itu ibayas. Biasa soal itu itik pertanyaan do pa isora barabang. Ibayas sudah. Jadi saya pertanyakan mulai masuk kamu dohodo be maluti. Yang ibigi hai modohodo musik. Pemaktamangin. Firman ini mau mengajarkan kepada kita, hata debata mengajar tuhita selalu nak kamanginang. Soto ngadong na pator bakpu irajumi dirina lebih hebat daripada yang lain. Apalagi dalam hal melayani Tuhan. Dangadong, taruh pada sudi. Dangadong show off di tengah-tengah ni gereja. Aruna jago, bolosoran no dang buha, dangadongin. Enggak ada, jangan salah. Setiap orang itu Tuhan kasih talenta kok. Ya. Jadi talenta itu tidak pernah mati Bapak Ibu. Ate. Ale uno saya tunang idok kubut ini. Aro talenta minang, berbeda-beda. Nang talenta berbeda-beda dah. Nang dong. Tapi ring mah idok kutrupukton. Mah talentai panuri rangon. Aro idok pemerhobas, aguruon, pangapoyon, mangasi bulus niro, manguluhon. Itu iso talenta ne baniso. Ando di antara itu ando nasong talenta munak kamanginang. Molo sarong pe talenta munak palabonak paling berkecil hati kamu. Ala ruas ni huria kamu. Semua orang bisa memberikan yang terbaik dan hola si pitu-pituon. Lo bisa nih. Ate. Ale udah ngarong talenta mula-mula, udah ngarong. Pasadahon do. Yesus tung mabir hamak kamanginang. Mangalehon narikot di tengah-tengah ningolumuna. Pembaruan diri narikot di tengah-tengah ningolumuna. Jala di sido talida. Memang tua biawang, darong bigugukpu, bahasa. Polang martangiak ko, bangat talentami. Itu dah. Tang jol, gudang do jol manang ngolo martangiang. Ali itu tuh nang una pagajak putang yangon, tong doh jol mambabigi, tong do susah teh. Ai sipata, ulul partutua pertanyaan non. Ai martangiak pembuka do, ali rarati sude. Martangiak mangat do, rarati sude. Oke, ale belum dosa apa silakan. Ai ido kita halak batahon asal disuruh. Apalagi sono malam martanyang. Badan non tangyang mangan. Iulah kemudian tangyang na perjulih. Tapi jual mangan malam-male, putih nggak mengitip. Kan? Odak kamangina. Semua punya bagian masing-masing. Molo sarang pihak kamanginang si pitu narekon si Paulus tolak Romon. Gudang do pihak karisma, akak talenta le Tuhan itu ham. Jadi ngadong jual mana sumber lapatan. Semua punya fungsinya. Semua punya faedahnya. Mau sebuah hamu karena dia. Baidok penaking pangurupion. Kali pangurupion sebulus ni rohama. Itu. Sebulus ni rohama. Belok kamu pelamu na sianis ni rohama. Banyak sekali. Jadi ngadong kalak. Dang merlapatan di julu Tuhani. Dang merlapatan di julu ni gereja. Dang merlapatan di julu nuria. Semua kita punya fungsi dan faedah. Karena kita satu tubuh dalam Kristus. Aitab na hama na wibenotta. Itu nak kani doktor pilihan nama ngulu. Jadi bukan ibadah, bukan teoritisnya, tetapi Bapak Ibu yang terjadi adalah aktualnya. Aktual nado ibadah. Ya ado di gereja di huta hubereng, adong di pitu haluar hita na juluan ibad di si selamat hari Minggu. Dan di tik yang masuk kita ibad di si selamat hari Minggu. Artinya ibadah itu bukan di sini. Ini hanya ritual. Ibadah yang sebenarnya adalah ketika Bapak Ibu pulang dari gereja dan menunjukkan sikap itu melalui firman Tuhan yang Bapak Ibu dengar. Itu sasitong. Manangi sepehita. Dak kolang dadanak manangi sepeka amanginang. Ido na perlu si baru otak. Kenapa para ibu rata-rata sekali sebulan kalau ada duitnya pasti tukar baju. Beli baju, beli ke Mangga Dua kemana, beli sepatu, ndak mau dia. Dan oleh mana dicaki jual mah asik kok teh, ulangi sepatu, ulang. Kenapa kalau hal-hal begitu kita mau berubah diri kita, tapi kenapa hal-hal yang baik, nata rojar nih hapor syota, dang taleho nih, dang tabay nih. Odo nih tuntut nih turpukto. Ketika teori harus dihadapkan dengan aktual di tengah-tengahnya kanguluta. Jala tak kasih tuturu nak paling dok puktai. Sotung tapi kiri tarajumi hita na jumago hita na humbe tidak. Tuhan memberikan kepada kita semua talenta itu.
Tuhan memberikan kepada kita semua hal-hal yang diberikan kepada kita. Ai ruas do hita, ai daging do hita. Bola rong jolma, bola cit tangan na sa bula siamun, dang mukit tangan sa birang madok mateho. Dang adongi. Manang bolo atsi si majoja na pak na sa bula habirang, dungi Roma udu madok tuani daw. Apalagi jolma nasaki gigi teh. Bola ngaci ipon mangotai do tusudi, kan? Aleu maci dope sakit hati. Makanya mulang madokon lebih baik sakit gigi daripada ala sakit hati darong ubet nih. Makanya orang sipa-sipa nakka suguni rohana kosom TLL alate dang pala sipa-sipa nih. Apalagi hitak kamanginang tuak kopung dang namang guriak kamanginang so tu ngarawak kena tuak kopuk pekana torasu manipan-nipan nakka kosom ni roha. Memang dua nganang jonok. Ate. Ikut silopo da dohamu. Silo nak kana dingkat dohamu. Ikut boy do hata-hata na bernas. Si anak kana tumua tok kana sudut na poso. Molo suboy lakko gogwak kamanginang pinumapu deh hatai. Asa boy tiruan. Coba kita lihat anak-anak sekarang. Gabi maul namai man. Ate. Alaniak kamanginang tak kasih tutudo turpukton madokon ibadah yang sejati pilihan na mangulu asa tapasaha may di tonga-tonga niyak ka ngulutan. Unang adong tapotong-potong ate. Wala nang balenot ta iyalela jol matapotong daong. Ang dosongoni bisa dahuta. Jadi asal setiap pilihan manang ahro bolo pesta gotilon ala ahro penghasil anggur dohutai. Setiap orang yang menghasilkan anggur pas pesta pelea gotilon ile mali tersa sa rumah tangga. Alerong masa rumah tangga na jugul unang mata leobah aiki mata bain inna. Saratikki papugo masudi angguron termasuk manapuna aikon silima literon. Biasana di hutaon boleh mencicipi parjulu padita do. Makanya padita ulu kolesterol lah parjulu mana mencicipi kan. Itu kan kamanginang. Iku makai mana gudang padita mersai boleh pertanyaan halang amang inna. Ngani halang. Da suta bura mang tabaya mang inna. Naroa tu mago mahacitan ni dari para ci rohani parjabun naroa masih padangi. Tapi nyadak tung tabu paks boleh mamang inna. Roma cicipi padita ma. Asik. Hai do tawar inna. Roma mai ilemat dusa sapadita dusit dua matong. Tohoro mang. Biasanya zaman Yesus air menjadi anggur do, tapi on anggur menjadi air inna. Nah, arona mason inna. Pareso hamu jo, ana mason inna. Dari kamu jo. Lah jo hamu survei tok kahutaon. Na waro na salah maler do mang darawin na. Survei ma, tapi na sengaja do ileo. Baru jol mamales songoni akamang. Ate. Ipasahat. Tapi saya terus bangido. Saya terus buti. Manggarut kaki kita sonodo. Dakya. Gulut tapi kosong ini. Itap naboy. Apa yang Bapak Ibu bisa berikan? Sedenai. Arong masalah padita mangalehon bunga mawar layu kepada pasien. Ruasna. Ngame tuo. Nga dewasa nga marumur 50 jam. Biasanya jual marut rumah sakit mengalih bunga mawar segar do kan, asa semangat namar saya ton. Bolodang na layu do, layu mah. Badang dong be, parsong kok maun ruason. Neng mula mapadita, basa mula ko padita, basa toki jo padita, nek suku join na. Besokon na suku aku, basa lak ko bunga na layu tuau. Tapi biasanya jual mah mengalih bunga na segar do inna. Tereng mah neruang akon, gudang do segar do, ilo boloho, bodang. Roma padita imad sonon. Iki posoho ringgas doho marminggu kan, ringgas doho tu gereja. Sepinangido doho gabi song leader, gabi paridi. Tangulo tok pinay mamang posoro piaw mo. Dung rumah tangga ho pinangido do ala ringgas do binerek ko adang jomang. Mangurus dana jo dok karejo ni mo. Dung gabi parpangkat totong do ala ringgas do marminggu ho. Binoto de. Pinangido ho gabi pelayan.
Dokoko unang mamang mangluli hepeng majolo anom meang lut inin moho. Duk pasiyok ko pinangido ma nang gabi situ abe. Tok kanasik ma. Ako nang majo amang. Momong cucu majo. Otu segala macam. Tapi nung marsay to jalangay boto ho tok pinay na mahumate. Dokoko tanyak ko mapadita. Bolo mau ulo mau marhubas di Tuhan ini mu. Robar dite merdokpon. Dangi jalo Tuhani akka yang layu ibarat bunga ini. Tiki margugu di mana jalo. Tiki adong do haring kasun na jalo. Jangan ketika kita sudah layu lalu kita berkata, Tuhan berikanlah nanti aku seperti ini. Tidak. Nang pe otoritas ni Tuhan yan pasitong na. Ali di hajol maun, dang busong ni. Dang boy mga leo sisa-sisa narong di kita. Dang arong mga leon aka eba-eba narong di kita. Tetapi memberikan yang terbaik bagi Tuhan dalam seluruh kehidupan kita. Amin martanyang baik. Mula tema rohanami di Tuhan di bagasan manugoton. Di pasu-pasu hodong ulu nami di lekodo di hami Tuhan hahi pason. Sude hami naing ma gabi pilihan na mangulu di depan. Naing ma Tuhan patudu hodak pelang ritual ibadah nami. Alai dung haruar hami siap bagas corom. Di sima Tuhan patudu non nami tok kajol ma holong mi. Marhiti pabahenan nami do pakaton nami. Dak kolang tunasa ugamo do tami. Naso sa ugamo pe Tuhan. Patudonon nami do sikap nami. Kolong nami na siyakoy na sinuami di hami. Songo taon o kumene inklusif. Dijujui ho hami Tuhan asa gabi parbarita na uli gabi paso-paso tu ganup halak na humaliang dito nga tongan ningulo nami. Pakke mahami Tuhan gabi ula-ulam. So tungadong siya kami makilala nguluna tumibbo. Makilala nguluna jumago. Ala dosdoho Tuhan di hami sa luhur. Ale molanok pa di hami Tuhan, ajari mahami mga lehoni. Molanok arta nami sidaruhan nami, ajari hami Tuhan lahu mangrupi halak. Molanok kapistaran nami, ajari hami Tuhan mangrupi akanaoto asabar bisuk pistar na sida. Bolok kami Tuhan boy makubasi ho marhite huriam, ajari hami Tuhan gabi pasi parholo. Burang na Tuhan nak katalenta, karisma nila mo Tuhami. Upake hami may Tuhan patuduhon nang suan hatam di tengah-tengah ningulo nami. Ima ibadah na sejati, pilihan na mangulu, naboy pilihan nami Tuhali Tuhan ningulo nami on. Dangaro kalak madok, nunga tumuaw, darong bitenagakku. Alay partangiang pe Tuhan ipararhodo. Sian halak na ulo jojo di depan. Alay Jehovah di batama nami pasu-pasu mahatam. Baim mahami gabi dalan ni pasu-pasum. Nuka jalo hami Tuhan pasu-pasu syakpo. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mertanyak kami secara khusus. Tuak karwasmi na tumatangis ala ditadikon na hinaholongan nas. Keluarga nenggolan nanyala mu amang Robert Saud nenggol. Keluarga Siburan nanyala mu amang Baktiar Siburian dot keluarga Sirait nanyala mu amang Hotman Prada Sirait. Tuhan apuli mak keluarga nasida. O mapangapul na sumurung. Mangaleho nakapul-apul mga tusyak karamasa di toka-toka ninggol nasida. Jala takas di boto nasida Tuhan. Lehono mugugutu na sida lahu mamulus akan namasay dinguluna. Siyang sonya kaulaw na karos ni huriam na kanamar ragam. Patujulo matuhan na kaulaw na sida. Asa mula ulaw na sida hubar tulomon ni roham. Jalapos dorohanami. O matatong Tuhan na mamasumaso ak kaulaw na sida dulon na maragami. Akaruas mo na di baga sa parsahiton. Nyonya tamba bor na 70, nyonya parapat bor matupang. Allegro na hatma purba. Nyonya Piliarton saing bor sagala. Mang bisar siya loho.
Sualohon hot Martin Lubat Tobing. Itu Nyonya Sinaga Borsial Lagan, Jepanya si Majutak, James Pangaribuan, Palti Sinaga, Itu Bungaran Siregar, Sitota Pubulon Nyonya Simurangker, Nyonya Aruan Bortabunan. Dohot akka ruasmu na di rumah sakit na meragam. Ale Tuhan dulu manasida. Leo mahamelumon sahit jakka ruasmi na di rumah sakit do perawatan jakka bagas nasi. Sikop ma Tuhan hamelumon sakoi. Asa totong Tuhan las rohana sida majalo akka pasu-pasu. Jehovah di bata manami sadarion lantikon nama presiden nami baru Prabowo dot wakil. Tuhan sudah mahami akka masyarakat Indonesia terlumubi hami ruas ni huriam HKBP Rawamangun marlas ni roha. Lau suhut manang yakon presiden nami baru mengemban tugas mangulon nadinggan terlumubi ma Tuhan tuakka parugamon nami boy ma kondusif akka ugamon nami disudah akka parugamon nadong di Indonesia molo denggan dang adong akka pergutu-gutuan gabi dinggam ma masyarakat Indonesia mula-ulaon pargugoy ma Tuhan presiden nami baru dohot wakil presiden dohot akka kabinet na pinili na sahat tu kepala RT RW asa boy mersinergi saroh sa pikiran sudah mahamira Indonesia marsonang-sonang di kepemimpinan presiden nami baru Bapak Prabowo mulai ate marohan nami di Tuhan naing masudi hami memanang yakon nasida kalau butuh hami na pinili mudo nasida nak peparhitian sen jolma alai hodo Tuhan na mamiliti alari Tuhan pasu-pasu may bana di tugunaw akang uluna mulai ate marohan nami di Tuhan sudah kaulau ni muriam sa minggu tujulon na maragam pasat tami tu hopa tujul ma Tuhan asa totong Tuhan boy mardala do dengan kaulon nami mardanakmu Yesus Kristus Tuhan amin. Mari dimahita huhut papungu peliata.
Jong mahita saluhut natin diyon ayat na Panginoon. Tatangyak koma peliata tuadupan di debata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni salut silelehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauli utus. Upasat hai masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalom magabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu majalah ramoti asa parasya kami pilihanon. Patimbulhon harazom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami gurang ni sila oleh homi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliat itu ho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajommu, say saut malomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa di dongan na merdosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di basad dame, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho, isodakot Tuhan di bata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Hidup pakot Tuhan di bata mabuhina tuho, jala di pasor homa damena tutodim.